Mondol pen kepachingki pon thengpi arong keron pon a PS team aphan sitame penap ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang amahang kethek arni CEM sir amen pen thengpi anuttin akorte ingjir sitame kepon erdangji pu laso District Committee pen, Bharatiya Janata Party laso District Committee pen alanglitum amen pen a-schedule bonai pon pen pini dak Nomati Mondol sitame laso asai keklem pon pini alanglitum deng ponlo. Nomati Mondol Mohila ahin pen sitame penap niphai throk lake ilitum kachinghon nei, ilitum a CEM sir Tuliram Ronghang, alangli pirthe hase arni lo. Lasi nelitum ahin pen sitame Arnam aphan hirjume hangjilo, ansose alangli kai along mesen pen kaike sitame kedo pon thekji lapen ilitum Karbi Anglong arat aphan kaike sitame nangkam pon thekji pusi nelitum Arnam aphan hirjume hangjilo. Abangke nelitum adap pen labangso karjosi enponlo je, Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong atok anu keduk kelak arat kedo-an atum sitame ning kachethenei akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli pirthe hase arni. Lasi nelitum Nomati Mondol pen sitame alangli kai arjon kai ansose alangli kengkam kachejor thekji aphan, rat aphan ansose keklem pi thekji aphan, rat akemang kepachun pi thekji aphan, nelitum kadokave Nomati Mondol ahin pen labangso asai angdeng deng ponlo. Ilitum kachinghon Doctor CEM Tuliram Ronghang alangli ningkan 53 labangso amahang kethek arni pachetong unsi nelitum Nithilangso Riso Nimso Terang ahin pen sitame thengpi kepon labangso ajaimek dengpon.